Chers étudiants, bonjour. اليوم إن شاء الله في هذه الفيديو غادي نكملوا على الفيديو précédente وغادي نشوفوا فيها les épithéliums de revêtement. Les épithéliums de revêtement, tout comme les épithéliums de type glandulaire, possèdent des caractéristiques histologiques propres aux épithéliums. D'accord? Donc, les épithéliums de revêtement, les هما يعني كما بالنسبة les épithéliums de type glandulaire, puisque عندنا les épithéliums de revêtement. وعندنا les épithéliums de type glandulaire اللي غنشوفوا حتى هما في لي فيديو بروش ان شاء الله عندهم اولا كيحصلوا عندهم دي خاصيات خاصه بهم. D'accord? Premièrement, les cellules d'un épithélium se touchent par de larges surfaces. Donc اول خاصيه اللي كتهم الابيثيليوم هو انه كيكون على مستوى مساحه اللي هي واسعه جدا. Deuxièmement, un épithélium est un tissu composé d'un ensemble de cellules jointives. وهذه هي يمكن أول تعريف من تعريفات ديال un épithélium اللي هو un tissu. وباش يكون عندنا un tissu ضروري يكون عندنا un ensemble de cellules اللي هما jointives يعني كيتراسوا وحدة حدا وحدة. Les cellules sont attachées les unes aux autres par des jonctions de différents types situées au niveau des membranes cellulaires et qui permettent de maintenir une cohésion dans le tissu. Bien sûr أن هاد التراص ديال هاد الخلايا النسيجية كيكون تنربطو ما بين هاد الخلية والخلية بروابط اللي هما كتكون مختلفة على حسب الخلايا اللي عندنا وعلى حسب النسيج اللي عندنا. داكا كذلك أن هاد الروابط هادو كيكونوا على مستوى الغشاء الخلوي وكيسمحوا لنا انها تكون عندنا une cohésion dans les tissus يعني ان هذاك التيسيو كيكون متراص بواحد الطريقه اللي هي متناغمه ما بيناتها. D'accord? Les épithéliums sont aussi des tissus qui ont une grande capacité de renouvellement. C'est pourquoi on y observera souvent des cellules en mitose. Donc من بين الخاصيات كذلك ديال les épithéliums ان عندهم القدره على التجدد. فبالتالي كنلاحظوا ديما ان الخلايا ديالها إلي أو ميتوز ديما يعني ديما كتكون عندنا هذاك الغونوفلمون دو سيلول وهذه خاصية مزيانة بزاف لي زيبيتيليوم باسكو اوكا فاش كيكون عندنا ان اندوماج يعني لي سيلول سون اندوماجي فبالتالي هي عندها القدرة انها كتجدد الخلايا ديالها. On reconnaîtra aussi un épithélium par le fait qu'il est toujours séparé du tissu conjonctif qui le soutient par une lame basale. Donc هذاك النسيج اللي عندنا الظهر اللي هو كيتسمى نسيج الظهر اللي عندنا وعندنا النسيج ضام لو تيسيو كونجونكتيف. دونك ما بين هاد لي تيسيو هاد الانسجاب بجوج كيكونوا مفصولين اللي كنسميوها اون لام بازال. داكوغ دونك هذيك لا لام بازال هي اللي كتفصل لينا ما بين التيسيو ان épithélium et par le tissu conjonctif. Cette structure, qui sert notamment à l'ancrage des cellules épithéliales, ne sera visible au microscope optique que si on la met en évidence avec une coloration spécifique. Déjà, avec la structure, كتسمح لنا أنه كيبقى علينا l'ancrage des cellules épithéliales. يعني كيترسخوا هادوك les cellules épithéliales وما كتبانش لينا هذيك la structure ما عدا إلا درنا ليها une coloration عاد نقدر نشوفوها au niveau du microscope optique. Une autre caractéristique des épithéliums est qu'ils sont souvent constitués de cellules polarisées, ce qui signifie qu'ils présentent un pôle apical différent du pôle basal. Donc كذلك من الخاصيات ديال الخصائص ديال الابيثيليوم ان الخلايا ديالهم عباره عن خلايا مستقطبه غالبا هما خلايا مستقطبه فبالتالي عندنا القطب لو بول ابيكال القطب الافقي او القمي كيكون مختلف على لو بول القطب اللي هو قاعدي. داكوغ غادي نشوفوا ان شاء الله علاش عندنا هاد البولاريزاسيون هادي في لي سيلول ابيثيليال. فوالا دونك هذا سي ان épithélium وهذا سي ان تيسيو épithélial. علاش؟ باسكو عندنا l'ensemble des cellules jointives les unes aux autres وهما لي جونكسيون اللي كيربطوا لينا ما بين الخلايا اللي قلنا انهم تيكونوا على مستوى لا ممبران سيلولار يعني الغشاء الخلوي. داكوغ تيربطوا لينا ما بين الخلايا. كذلك قلنا بان ما بين لو تيسيو d'épithélium et le tissu
conjonctif اللي هو هذا كتكون عندنا ce qu'on appelle une lame basale et c'est elle qui sépare le tissu de l'épithélium على le tissu conjonctif. D'accord. كذلك قلنا بأن les cellules épithéliales كيكونوا غالبا خلايا اللي مستقطبة أو des cellules polarisées. فبالتالي عندنا le pôle apical qui est différent du pôle basal. D'accord. Donc ça, tout ça c'est un épithélium. La dernière caractéristique importante des épithéliums est qu'ils ne sont jamais vascularisés, c'est-à-dire qu'ils ne contiennent pas de vaisseaux sanguins. وهذه خاصية كتميز بها les cellules épithéliales أن les épithéliums ما كيكونوش يعني ما فيهمش العروق ما فيهمش الشرايين داكا الدموية ما كتكونش فيهم نهائيا. Donc هذه خاصية من الخصائص ديال les épithéliums. Ce sont des tissus qui tapissent les cavités internes de l'organisme comme la cavité buccale ou les fosses nasales ou la paroi de conduite comme les vaisseaux sanguins. Donc هاد الأنسجة هذه كنلقاوها كتبطن لينا هادوك الفجوات الداخلية تاع الجسم مثلا بحال الفجوة الفمية تاع الفم أو الجيوب الأنفية أو لا كنلقاوها يعني كتبطن لينا la paroi de conduite بحال les vaisseaux sanguins. Donc هي n'est pas vascularisée ما تخلطوش هي n'est pas vascularisée ولكن كنلقاوها على مستوى غشاء ديال الأوعية الدموية. D'accord. Ce sont également les tissus qui recouvrent les surfaces externes du corps comme la peau ou la cornée de l'œil. Donc كيف شفنا ils peuvent être tapissés les cavités internes يعني الفجوات الداخلية أو لا كنلقاو كذلك أنها كتغطي لنا المساحات الخارجية تاع الجسم بحال مثلا الجلد أو القرنية تاع العين وبالتالي هي كتكون حاجز ما بين الجسم تاع الإنسان وما بين الميليو اكسترن يعني باش تحمي لو كور ديالنا. Donc les épithéliums de revêtement représentent une barrière entre l'environnement extérieur et notre corps ou une interface délimitant les différentes cavités ou conduites internes. Donc هاد les épithéliums de revêtement هما كيف قلنا كيمثلوا لنا حاجز ما بين الميليو اكسترن يعني العالم الخارجي وما بين الجسم ديالنا. داكوغ هذا في حالة إلا كانوا كيف شفنا كيغطيو لنا المساحات الخارجية تاع الجسم وفاش كنلقاوهم كيبطنوا هذوك الفجوات الداخلية فهما كيتعتبروا une interface délimitant اللي كتحدد لنا الفجوات المختلفة اللي كاينة أولا الكوندويت انترن حيث كما شفنا كذلك كنلقاوهم على مستوى لا paroi des vaisseaux sanguins. D'accord. Ils ont bien sûr des fonctions spécifiques selon la région où ils se trouvent, bien sûr. Bien sûr. Même حتى في التركيب أو إلا شفنا في المورفولوجي إلا شفنا في نشوفوا différents types ديال les épithéliums de revêtement يعني حتى في التركيبات الخلوية ديالها كيختلفوا. داكوغ وبالتالي فالوظائف ديالها كيختلفوا على حسب فين كتوجدوا هاد les épithéliums de revêtement. Voilà, donc j'espère أن هاد la vidéo تكون مفهومة ومشروحة مزيان. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو هذه الفيديو باش توصل اكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس جداد ما ينساوش يتابوناو لاشين يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Merci, au revoir.